juz 23, surat Shad, ayat 54, ada tulisan tuh, "Inna hada la rizquna ma lahu min nafad." Coba pian lihat, atau pian tulis di Google, "Inna hada la rizquna ma lahu min nafad." Nah, itu kena tuh ayat tulisan itu pian tulis di kartas kosong. Pian tulis malam nisfu Sa'ban nih, pian tulis, pian letakkan tuh kertas di celengan atau di wadah duit pian. Insya Allah rajaki itu nyaman dicari. Babila nulisnya? Malam nisfu Sa'ban. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa naf'a wal intifa' wal mudzakarah wa tadzkir wal ifadah wal istifadah wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa du'a ilal huda wa dilalah alal khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpulkan kita di malam yang mulia, di tempat yang mulia, di salah satu raudhah min riyadil jannah, kabun daripada kabun-kabun surganya Allah, dan dalam keadaan yang mulia, yaitu menghadiri majlis-majlis ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keistiqomahan kepada kita sekalian, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala wafatkan kita dalam keadaan iman, dalam keadaan Islam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Insya Allah malam hari ini kita penutupan majlis yang biasa kita adakan setiap malam Jumat di tempat ini. Kita membaca fikih, kita membaca Ratib Haddad. Nah, alhamdulillah, insya Allah malam hari ini kita penutupan sementara, dan insya Allah kita akan batamuan pulang di bulan Syawal. Nah, jadi malam ini khusus kita membaca tentang keutamaan, keistimewaan malam nisfu. Malam nisfu adalah salah satu malam mulia. Malam nisfu adalah malam mulia, dan kita dianjurkan di malam nisfu tersebut untuk memperbanyak amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya layalil khamas wajabat lahul jannah." Siapa orang yang menghidupkan lima malam dengan amal, dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti masuk surga. Mudahan kita masuk surga seberataan. Nah, orang yang menghidupkan lima malam dengan amal, dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajabat lahul jannah, pasti masuk surga. Salah satu lima malam tersebut adalah malam nisfu. Insya Allah jatuh di tahun ini malam Ahad. Ini malam Ahad ini malam nisfu masuk. Banyaki baamal, banyaki baibadah. Siapa orang yang baamal, baibadah di malam nisfu, wajabat lahul jannah, pasti masuk surga, ujar Nabi Muhammad. Minimal baamal, baibadah kita di malam nisfu adalah dengan melaksanakan salat isya dan salat subuh bajamaah. Itu minimal banar. Isya bajamaah, subuh bajamaah, tasarah pian aja lagi handak baamalan, baibadah ngapa, tasarah aja lagi. Handak baca Quran, silahkan. Handak membaca tasbih, silahkan. Handak membaca istighfar, silahkan. Ya kah? Handak membaca salawat, silahkan. Malam nisfu ulun handak bamaulitan, silahkan, kada masalah. Ya kah? Malam nisfu banyaki baamal, baibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain kita baamal, baibadah di malam nisfu, nya kan malam nisfu itu dianjurkan membaca Yasin tiga kali. Membaca Yasin tiga kali. Dianjurakan malam nisfu tiga kali membaca Yasin. Niat yang pertama membaca Yasin, kan ada aja yang memimpin rajin lah. Ada aja yang memimpin. Nah, niat yang pertama membaca Yasin agar Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur. Ya kah? Di dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niat yang kedua membaca Yasin supaya dijauhkan daripada bala musibah. Niat yang ketiga membaca Yasin supaya diluasakan rajaki yang halal. Nah, ini niat-niat membaca Yasin tiga kali di malam nisfu. Nah, kemudian handak membaca tasbih Nabi Yunus, silahkan haja. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. 2375. Ya kah, membaca banyak lah, nya banyak aja kena orang men-share amaliyah-amaliyah malam nisfu, tasarah pian haja. Pokoknya tasarah pian haja handak baamalan apa kah, baibadah. Intinya baibadah malam nisfu tuh. Cuma yang pian prioritaskan dahulu Isya subuh bajamaah. Itu jangan sampai kada. Ya kah? Usahakan malam nisfu Isya subuh bajamaah. Nah, setelah itu terserah pian aja lagi ta. Nah, jadi orang yang baamal baibadah di malam nisfu, maka ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajabat lahul jannah, pastinya masuk surga. Yang kedua, di malam nisfu kita dianjurkan memperbanyak berdoa. Banyak-banyak berdoa malam nisfu. Kenapa? Karena ujar Nabi Muhammad, la yuraddu fihi doa. Orang yang berdoa di malam nisfu kada bakal ditolak. Nya ada lima malam, munnya kita berdoa pasti kabul. Satu, malam ini malam Jumat. Ini bila berdoa malam ini bakabul tuh. Nah, berdoa lah pian tadi, bas maghrib tuh nah. Sampai subuh, banyak-banyak berdoa. Mun kawa bangun tengah malam, malam Jumat tuh nah. Makanya sembahyang tasbih mun kawa malam Jumat nih lah. Ya, alhamdulillah kita malam Jumat kan bamajlisan. Ini dulu yang tatabung nih di akhirat nih lah. Yang tatabung dulu. Kemudian pulang membaca burdah, alhamdulillah di masjid pian. Kemudian membaca ratib haddad di sini ya kalau biasanya. Nah, malam Jumat kena libur, nah, bisa-bisa pian aja lagi ta. Nah, malam Jumat bilanya kita berdoa pengabulan. Ada lima malam munnya kita berdoa kabul. La yuraddu fina doa, tidak bakal ditolak oleh Allah. Satu, malam Jumat. Dua, malam pertama di bulan Rajab. Tiga, malam Lailatul Qadar. Ampat, malam hari raya Idul Fitri atau Idul Adha. Yang kalima, malam nisfu. Nah, makanya malam nisfu yang dihadap ini banyak-banyak berdoa. Siapakan. Pian bila ke pasar rajin bacatatan lah. Ke pasar supaya kada tatinggal. Nukar bawang satu, nukar lombok dua, nukar apa lagi rajin? Amunnya mencatat di otak aja bisa kada ingat. Catat dahulu ya kalau. Nah, catat dahulu. Jadi kada batatinggal lagi. Malam nisfu kalau bisa kayak itu jua. Ya kah? Soalnya sakali satahun aja kita badapat. Amunnya lapas nisfu yang dihadap ngini, nah, mahadang satahun. Kada kawa tabulik lagi. Ah, kada ingat jar aku minta panjang umur. Nah, wah, kada ingat jar aku minta rajaki yang halal. Ah, kada ingat jar aku minta sehat. Nah, jangan sampai kada ingat. Jangan sampai berlalu malam nisfu terkecuali banyak doa, banyak permintaan yang pian pinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mulai wayah ini ya. Ya kah? Di list, tapi list lah. Di list tuh dicatat. Nah, catat satu malam nisfu ini yang dipinta ngapa ya? Satu ini, dua ini, tiga ini. Jangan sampai malam nisfu berlalu tapi tidak ada doa yang dipanjatkan. Tidak ada permintaan yang kita pinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena malam nisfu tuh malam Lailatul Ijabah, jar ulama. Nya malam nisfu tuh banyaklah nama-namanya. Ulama mengatakan nama lain daripada malam nisfu itu ada 22 nama, 22 nama. Satu, Lailatul Ijabah, malam pangabulan. Kenapa jadi malam pangabulan? Sebab apabila kita berdoa di malam nisfu, pasti kabul. Dua, nama lain malam nisfu adalah Lailatul Mubarakah, malam penuh dengan keberkahan, malam berkah. Bilanya kita nih malam nisfu baamal, baibadah, berkah. Apa garang arti berkah itu? Berkah itu artinya lain lawan malam yang lain, batambah. Baamalan, baibadah di malam nisfu lawan malam-malam yang lain beda, pahalanya lain, lebih berkah malam nisfu. Makanya sayang pian bilanya malam nisfu tidak ada amal ibadah yang dilakuakan, jangan. Malam berkah. Malam berkah. Az-ziyadah an-nama, jar ulama. Malam tambahan, malam berkah, bila malam nisfu tu kita bila baamal baibadah. Lawan pulang malam nisfu, nama lain malam nisfu adalah Lailatul Qismah. Malam pambahagian. Itu malam nisfu itu disebutkan, ujar Nabi Muhammad, "Idza kana lailah nisif min Sya'ban," tatkala di malam nisfu, nasakha malakal maut, nasakha malakul maut alaihi salatu wassalam, kullu man yamut min Sya'ban ila Sya'ban. Nah, idza kana lailah min Sya'ban, nasakha malakul maut alaihi salatu wassalam kulla man yamut min Sya'ban ila Sya'ban. Tatkala malam nisfu Sya'ban, itu malakal maut, malaikat Azrail menulis, nah, siapa yang meninggal tahun ini. Itu ditulis oleh malaikat Azrail. Acil si anu meninggal tahun ini, amang si anu meninggal, kai anu meninggal, nini anu meninggal, tatangganya anu meninggal. Itu malam nisfu malaikat Azrail tu mencatat, nah. Dicatat. Karena diserahkan lawan Allah Ta'ala. Babila disahakannya malam Lailatul Qadar. Dicatat oleh malaikat malam nisfu. Nah, model kaya mengadukan proposal jua. Ya Allah, ni urang nakal. Ni urang kada panyumbahyang, ya Allah ai, nah. Kayapa malam ini kita, kayapa tahun ini kita matiakan aja sudah. Modelnya nah kaya itu, malam nisfu tu, inya malaikat Azrail baadu-adu. Baadu-adu. Nah, ya malam nisfu tu pang, nah. Nya malam nisfunya duduk di warung, bahasanya. Ni malam nisfunya kada baamal baibadah. Ni sudah 30 nisfu, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun umurnya. Malam nisfu kada bisa baamal baibadah. Nang kayapa tahun ini dimatiakan aja. Malam Lailatul Qadar jar Allah Ta'ala, iih, mati am dah. Ya kan? Ya mati tahun itu tuh. Nah, malam nisfu tuh malaikat Azrail tuh baadu-adu lawan Allah Ta'ala. Siapa yang mati, siapa yang panjang umur, malam nisfu. Makanya di antara nama malam nisfu adalah Lailatul Qismah, malam katantuan. Ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza kana lailah min nisif Sya'ban, idza kana lailah nisif min Sya'ban, nasakha malakul maut alaihi salatu wassalam kulla man yamut min Sya'ban ila Sya'ban." Tatkala di malam nisfu Sya'ban, malakal maut, malaikat Azrail itu mencatat siapa yang meninggal di tahun itu, siapa yang wafat di tahun itu. Makanya banyak-banyak baamal, banyak-banyak baibadah. Sakira malakal maut Azrail aasaan mencatat. Aasaan baadu-adu. Jar malaikat Azrail, siannya nih, ya Allah, nah, banyak urang nih baik. Dosa meninggal gin. Mun meninggal sidin nih pacangan gampa saalaman. Ya lah, inya kan bilanya di dunia ini kada ada lagi wali-wali. Di dunia ini kada ada lagi majlis-majlis nang kaya ini nah. Kiamat tuh tandanya. Makanya pian lah, terima kasih banyak lawan sahibul majlis nih. Julak Roti. Inya maadakan tiap malam Jumat. Nah, ini, jadi insya Allah kada kiamat tadi, selama ada majlis nih kada, insya Allah kada kiamat. Tapi bilanya majlis kadada lagi, urang bajikiran kadada lagi, urang malakukan kabaikan kadada lagi, masjid puangan, nah siap-siap, siap-siap. Berarti itu tanda hari kiamat. Selama ada majlis, ya kah? Selama ada urang baburdahan, selama urang ada balajaran pengajian nang kaya ini, insya Allah kiamat kada terjadi. Ya kah? Kiamat kada terjadi. Nah, jadi idza kana lailah nisif min Sya'ban nasakha malakul maut alaihi salatu wassalam kulla man yamut min Sya'ban ila Sya'ban. Tatkala di malam nisfu Sya'ban, malakal maut, malaikat Azrail mencatat siapa yang meninggal, siapa yang wafat, siapa yang mati di tahun itu. Nah. Di antara nama malam nisfu Sya'ban juga adalah Lailatut Takfir, malam pelebur dosa. Kita barataan badosa, ya kalo? Barataan pasti bisian dosa. Ulun, pian, sabarataan badosa. Ya kah? Qaulul insan mahallul khata wa nisyan. Manusia tempat salah dan khilaf. Tapi tatkala kita nih melakukan dosa lah, kita nih banyak baisian dosa, batamuan lawan malam nisfu Sya'ban, dosa habis diampuni. Batamuan aja masih. Balum lagi kita minta ampun. Balum lagi astagfirullah, balum lagi membaca itu tak astagfirullahaladzim, balum. Hanya batamuan lawan malam nisfu Sya'ban, dosa diampuni. Itu disebutkanlah li'anna lailatah nisf min Sya'ban tukaffiruz dzunub sanah. Malam nisfu Sya'ban itu bilanya kita batamuan, satahunan dosa diampuni. Nah, batamuan aja hanyar. Saking istimewanya, hebatnya malam nisfu Sya'ban. Batamuan aja. Makanya lah ada rajin lah orang baamaliyah, baamal, baibadah malam nisfu nih. Balilihan banyu mata. Kenapa? Apa namanya? Himung batamu malam nisfu Sya'ban. Soalnya hanya batamuan, hanya badapat malam nisfu Sya'ban, dosa diampuni, apalagi baamal baibadah. Nah, mudahan ai panjang umur, kita kada tahu pang lah. Bisa aja imbah bulikan meninggal jar. Harau kada jadi batamuan, mun kawa meninggal tu malam imbah nisfu. Kawa pian meninggal imbah nisfu? Hakun. Mantap tuh. Imbah nisfu dosa barasih. Bila sebelum nisfu meninggal banyak masih dosa, ya kalo. Tapi bilanya imbah nisfu, nah batamuan nisfu meninggal bagus banar. Bagus banar. Batamuan malam nisfu tukaffiruz dzunub sanah. Dosa satahunan diampuni. Nah, batamuan aja, mudahan panjang umur, sehat badan, kawa batamuan malam nisfu. Nah, kalau batamuan malam Lailatul Qadar itu saumuran dosa diampuni. Makanya malam Lailatul Qadar itu dicari banar. Ya kah? Dicari-cari banar oleh para aulia wa sholihin. Kenapa? Soalnya bila batamuan saumuran dosa habis diampuni. Kalau malam Jumat, ya kan, ini malam Jumat batamuan lo, dosa samingguan diampuni. Ini salah satu bentuk rahmat kasih sayang Allah. Batamuan malam Jumat, dosa diampuni. Dosa kacil aja pang lah. Batamuan malam nisfu, dosa diampuni. Batamuan malam Lailatul Qadar, dosa diampuni. Intinya bagus malam nisfu tu. Balum lagi kita baamal baibadah, batamuan lawan malam nisfu aja sudah diampuni dosa, apalagi baamal baibadah, apalagi minta ampun malam nisfu itu. Nah, di antara nama lain juga daripada malam nisfu adalah Lailatus Syafa'ah, malam syafaat, malam pertolongan. Itu disebutkanlah bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shalla fi tilkal lailah. Di malam nisfu sidin banyak sembahyang. Nabi Muhammad bilanya malam nisfu tu banyak sembahyang. Nah, kita mintu jua malam Ahad ini, malam nisfu ini banyaki sembahyang. Sembahyang tasbih gawi, qobliyah ba'diyah gawi, sembahyang hajat gawi, witir mun kawa 11 rakaat lah bewitir malam nisfu nih, malam nisfu barang 11 rakaat. Witir tong 11 rakaat. Ya, tiga guru ai jar. Ya tiga, bagus jua tiga, bagus. Mun kawa sampurna lagi 11 rakaat. Malam nisfu ni nah, ingatakan bawitir 11 rakaat. Jangan tatinggal witir. Tahajud jangan tatinggal, hajat jangan tatinggal, sembahyang tasbih jua. Ya kah? Sembahyang tasbih. Nabi Muhammad itu banyak sholat. Lawan pulang lah ulun bapasan bilanya malam nisfu ini, amun kawa pian banyak sembahyang lah, sembahyang tasbih, sembahyang hajat, sembahyang taubat. Nah, tutup sembahyang pian tu dengan sembahyang witir. Tutup sembahyang witir. Tuntung tasbih, tuntung. Tahajud sudah jua. Sembahyang apa lagi? Sembahyang tasbih sudah, sembahyang hajat sudah, sembahyang taubat sudah. Tuntung nih. Hanya pian tutup sembahyang witir. Nah, bagus nang kaya itu, sembahyang witir itu bagus dijadikan sebagai sembahyang panutup. Nah, ingatakan malam nisfu ini banyak sembahyang. Nabi Muhammad itu banyak sembahyang khususnya di malam nisfu. Itu disebutakan anna Nabiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam shalla fi tilkal lailah. Nabi Muhammad sholat di malam nisfu. Fanazala alaihi Jibril alaihi salam. Tiba-tiba Jibril datang turun. Datang kepada Nabi Muhammad. Faqala, ujar Jibril mengatakan kepada Nabi Muhammad, "Innallaha tabaraka wa ta'ala qad a'taqa minan nar nisfu ummatik." Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala a'taqa minan nar nisfa ummatik, memerdekakan, membebaskan separuh daripada umatmu daripada panasnya api neraka. Han, malam nisfu tu separuh umat Nabi Muhammad dibebaskan daripada panasnya api neraka. Mudahan kita termasuk. Nah, makanya malam nisfu itu malam syafaat. Ya kah? Ya, siapa yang baamal baibadah malam nisfu berarti termasuk yang separuh tu. Mun kada baamal kada baibadah di malam nisfu, berarti kada termasuk yang separuh itu. Nah, usahakan malam nisfu, ya kah, banyak-banyak baamal baibadah supaya kita termasuk orang yang dibebaskan daripada panasnya api neraka. Di antara malam, nama lain malam nisfu adalah Lailatul Hayah, malam kehidupan. Nah, malam nisfu itu galarnya malam kehidupan ada jua. Kenapa jadi disebut dengan malam kehidupan? Diriwayatakan Ishaq bin Rawahiyah. Itu disebutkan Wahab bin Munabbah rahimahullahu taala pernah mengatakan, salah satu ulama mengatakan, yaitu salah satu ulama mengatakan, "Idza kana lailah nisif min Sya'ban," tatkala malam nisfu Sya'ban, "lam yamut ahad bainal maghrib wal isya," kadada orang yang meninggal antara maghrib dan isya. Ini saking hebatnya malam nisfu, keistimewaan malam nisfu, kadada orang yang meninggal di malam nisfu, khususnya maghrib dan isya. Lihati pian, bilanya maghrib isya tuh kadada yang meninggal. Keistimewaan malam nisfu nih lah. Hah? Ganjil jua. Saking hebatnya nih. "Idza kana lailah nisif min Sya'ban lam yamut ahad bainal maghrib wal isya." Tatkala di malam nisfu Sya'ban tidak ada orang yang wafat, orang yang mati, orang yang meninggal antara maghrib dan isya. Kenapa? Listighali malakil maut. Karena malaikat Azrail sibuk. Hauran nih sidin. Hauran. Jadi hauran bisa jua hauran lah. Jaka hauran tarus, apa lah, bagus banar. Kada ada yang meninggal. Hauran. Itu disebutakan kenapa jadi hauran. Karena malam nisfu itu malam hari rayanya malaikat. Nah. Inya malaikat tuh dua kali setahun hari raya. Kayak kita ya jua lah. Kita ini kan dua kali setahun, bulan Syawal sekali, bulan Julhijjah sekali, Idul Adha sekali, ya kalo, Idul Fitri sekali. Malaikat tuh dua kali jua setahun. Pabila hari rayanya malaikat, malam nisfu Sa'ban satu, dua, malam Lailatul Qadar. Nah, jadi bahari rayaan bubuhannya. Kada bisa jua pang lo melihat lah. Cuma di sini tulisannya nang kaya itu. Jadi disabutakan di sini, di antara nama malam nisfu Sa'ban, Lailatu Idil Malaikah jar. Malam hari rayanya malaikat. Kenapa? Inna lil malaikah fis sama lailatai id. Karena malaikat itu di atas langit baisian hari raya. Ya kah? Kama anna lil muslimin, sebagaimana orang Islam baisian hari raya, begitu juga malaikat. Pabila malam hari rayanya malaikat, Lailatun Nisf min Sya'ban, malam nisfu Sya'ban, wa Lailatul Qadar, dan malam Lailatul Qadar. Nah, itu hari raya tuh malaikat tuh. Makanya sibuk. Ya kan? Makanya sibuk. Makanya lam yamut ahad bainal maghrib wal isya. Itu malam nisfu Sa'ban tidak ada orang yang wafat di waktu maghrib dan isya, listighali malakil maut, karena malaikat Azrail sibuk, sibuk bahari raya, sibuk. Nah, baguslah kita mengetahui, jarang pang ulun Jarang pang urang membahas tentang keutamaan nisfu nih. Jadi bilanya kita pinandu, oh hebat, bagus banar malam nisfu nih. Lalu tergugah hati handak baamal baibadah. Ya timbul tu kata-kata tak kenal maka tak sayang jar. Ya kalo, kaya kita tu bila makan lah, makanan tu kita kada tahu nih makanan nih. Bisa kada tamakan. Makanan apa pina aneh ja bentuknya. Nah, padahal makanan tu makanan larang. Minum, oh nyaman sakalinya. Lalu ngaran tahu nyaman, ada madahkan nyaman nih harganya larang banar, jutaan. Mun dimakan pian sakali mamakan bisa handak tarus mencobai, oh nyaman sakalinya. Lalu katagihan ya kalo. Nya tahu, tahu di nyaman. Amun kada tahu di nyaman, kada maunya marasai. Ya kah? Malam nisfu mintu jua. Malam nisfu. Jadi supaya kita nih mau hati kita nih tergugah baamal baibadah, nah maka kita kenali malam nisfu, itu kamuliaan malam nisfu. Nah, di antara nama lain malam nisfu juga adalah Lailatul Ghufran, malam pengampunan dosa. Nah, jadi bilanya kita minta ampun di malam nisfu tu dosa diampuni. Bahkan disabutakan lah di malam nisfu itu Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmat kasih sayangnya sajumlah bulu kambing Bani Kalab. Di Arab itu ada suku, suku kaya kita ya jua. Kita ini kan ada suku Jawa, suku Banjar, suku Dayak. Nah, suku-suku ya lah, suku ngarannya lah. Suku di Arab tuh kan itu. Kita kaya di Banjar suku Bugis, suku Madura. Sini apa? Sini suku apa? Di sini banyaknya. Sini Banjar aja lah, Banjar. Ada suku Dayak, ada suku Madura, ada suku Jawa, ada suku Bugis, ada suku Batak, ya lah. Ada urang Batak sini? Paujan orang mana aja? Oh, Banjar. Amin ini suku ngapa lah? Suku apa, Min? Ada Dayak. Dayak ja Amin. Amin ini dilihat-lihat anu mirip Aliando. Ya lo, coba lihat ya. Masupan Amin. Iya Amin. Supan kali. Ada artis pin Aliando. Mirip Amin nih. Sutjan, Sutjan. Wah gaya, lo gaya. Jadi di Arab itulah ada suku. Suku di Arab itu pian apa ngarannya? Ada suku Bani Kalab. Terkenal suku Bani Kalab di Arab itu bainguan kambing banyak. Nah, bainguan kambing banyak. Ribuan kambing sidin tu. Suku Bani Kalab nih banyak bainguan kambing. Itu jar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yarhamu min ummati fi hadhil lailah." Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memberikan kasih sayangnya, menurunkan rahmatnya, mahambur rahmatnya di malam nisfu kepada umat-umatku itu sejumlah bilangan bulu-bulu kambing kabilah atau suku Bani Kalab. Saking banyaknya, kita kada usah lah kambing-kambing suku Bani Kalab, seikung kambing ja bulunya berapa buting? Banyak. Apalagi lah sasukuan Bani Kalab tuh banyak, ribuan bisian kambing. Sajumlah bulu kambing Bani Kalab, saitu jua rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala turunkan di malam nisfu Sa'ban. Nah, makanya kita malam nisfu tu rugi lah mun kita kada baamal baibadah. Kawan baamal baibadah, ada yang membaca burdah, ada yang membaca dalail, ada yang membaca tasbih Nabi Yunus, orang guring. Nah, rugi, rugi, ya kalo. Bah, mahadang satahun hanyar badapat pulang. Satahun hanyar badapat pulang, ya kalo. Makanya jangan sia-siakan malam nisfu Sa'ban, banyaki baamal baibadah. Nah, malam ampunan lah, malam ampunan, malam nisfu itu. Itu disabutakan juga, ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Innallaha yaghfir li jami'il muslimin fi tilkal lailah." Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengampuni seluruh umat Islam di malam nisfu itu, terkecuali lima. Ada lima yang tidak mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala di malam nisfu. Semua orang dapat ampunan kecuali lima orang ini. Satu, kahin, dukun. Dukun kada dapat ampunan. Makanya baampih jadi dukun. Yang kedua, sahir, tukang sihir. Yang katuju datang ka dukun. Nah, yang suka datang-datang ke dukun, nah ampih gin. Ampih. Ya kah? Yang ketiga, musyahin. Basasarikan, kada bararawaan, mamutus tali silaturahmi. Nah, malam nisfu Sa'ban mun masih haja lagi bararangutan, basasarikan, nah kada bakal diampuni. Makanya malam nisfu lah pian ingatakan, tulis di WhatsApp, di status. Yang beranggapan. Malam nisfu pian tulis di status kena. Nah, karena malam ini kita malam nisfu, toh, ulun minta halal, minta ridho. Ulun sakaluarga minta halal, minta ridho lawan bubuhan pian. Nah, ya kah? Mohon dimaafakan segala kesalahan ulun. Perbuatan, ucapan yang disengaja ataupun yang tidak. Wayahini nyaman haja pian. Kada usah datang ke rumah. Ada nomornya, kirimi. Masalah urangnya nang kayapa, nang kayapa, yang penting kirimi dahulu. Ulun guru jar, ada pang tapahual bahari jar. Sampai wayahini kada bararawaan nah. Kayapa yo ulun ni minta maaf lawan urang itu. Amun datang lah pukuli sidin. Mangatuk, kalau mangatuk rumah kalau dipukuli sidin, cari nomor sidin. Cari nomor sidin. Ulun si anu taminta maaf ini, ini. Selesai. Iya kah? Nah, nyatakan malam nisfu, jangan lagi basasarikan, bararangutan, mamutus tali silaturahmi, jangan. Kada dapat ampunan pian. Jangankan 2375, ya kah? 100 juta kali pian membaca tasbih Nabi Yunus kada diampuni. Nah, musyahin, orang yang memutus tali silaturahmi, orang yang banci mambanci kada dapat ampunan. Mudminu khamar. Nah, yang keempat pulang, orang yang minum minuman keras. Minuman keras, paku. Ini minuman karas tuh. Apa, es batu. Minuman karas ya kalo. Maksudnya yang mabuk-mabuk ya kalo lah. Nah, yang pecandu-pecandu, pecandu ai sambatannya. Nah, baampih ai, bataubat ai, ampih ya kah. Munnya kada ampih, kada diampuni. Nah, kemudian yang terakhir, aqun liwalidaih, durhaka lawan kuitan. Nah, yang baisian kuitan yang masih hidup, datangi, minta ampun, minta maaf. Yang baisi kuitan yang sudah meninggal, datangi kubur sidin, ziarahi, bacakan Yasin. Kada usah mahadang hari raya ziarah. Nih nisfu ni nah ya kalo. Nah, kajauhan guru ai jar. Kuitan jauh mendatangi ngalih. Pian jangan kada ingat imbah sambahyang baca doa, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ulun ada membaca di kitab. Siapa malam ini kada apa-apa, kita talawas lah sampai nya terakhir pang. Jadi dipala-palaakan ai. Mun sudah makan pang masalahnya. Ulun ada membaca di kitab, siapa orang yang membaca Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Siapa orang yang membaca Rabbighfirli warham, Rabbighfirli warhamni. Siapa orang yang membaca Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira setelah salat lima waktu. Habis salat subuh baca, salat zuhur baca, asar baca, maghrib baca, isya baca. Barang siapa yang membaca Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira setelah habis salat lima waktu, maka dicatat orang tersebut adalah anak yang berbakti kepada orang tua, sekalipun tidak berbakti kepada orang tua. Semasa hidup madurhaka lawan kuitan. Ya kah? Durhaka lawan kuitan, pas meninggal hanyar sadar. Pas meninggal hanyar sadar. Dapat dibacanya Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Imbah sembahyang dibacanya itu lima kali. Maka dicatat sebagai orang yang berbakti kepada orang tua, sekalipun tidak berbakti. Nah, nyatakan, siapa orang yang membaca Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, setelah salat lima waktu sebanyak lima kali, maka anak tersebut dicatat sebagai anak yang berbakti kepada orang tuanya walaupun tidak berbakti. Nah, yang beisian kuitan masih hidup, minta maaf. Yang sudah meninggal, datangi ke kubur sidin. Ya kah? Karena orang yang durhaka dengan orang tua itu kada bakal dapat ampunan di malam nisfu Sa'ban. Nah, habis ai sudah, ya kalo. Intinya kita malam nisfu banyak amal baibadah, itu ja tah, ya kalo. Intinya banyak amal baibadah. Tadi kan rinciannya aja. Intinya banyak amal baibadah, habis ai sudah. Itu disebutakanlah innallaha azza wa jal yattali, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu tatkala di malam nisfu Sa'ban memandang ilal ibad, kepada hamba-hambanya, dipandang oleh Allah. Malam nisfu Allah Ta'ala memandang, memperhatikan kepada hamba-hambanya. Tatkala hamba tersebut beramal, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka diampuni oleh Allah. Nah, makanya kita malam nisfu banyak ya beramal, beribadah, karena Allah Ta'ala nah memandang, melihat kita di malam nisfu tu. Dilihati sidin, bapa nih, Acil Aluh. Bapa nih umanya Udin, bapa umanya Udin. Abahnya Amat, bapa malam nisfu. Ada kah Abah Amat? Bapa malam nisfu. Mun baamal baibadah, nah diampuni am dosa. Tapi munnya kita kada baamal baibadah, nah berarti kada dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Lawan pulanglah malam nisfu itu, nah ingatakan. Nih, catat. Tadi kan secara lisan lah, ada tulisan jua. Malam nisfu tu pian bagus manulis ayat Al-Quran. Kena pian di rumah, kalaunya ada bisian, kena pian di rumah, buka Al-Quran, juz 23. Mun ada Al-Quran pian di HP, buka aja, juz 23, surat Sod, ayat 54. Ada bacaannya, "Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad." Ada tuh, juz 23, surat Sod, ayat 54. Polisi abah saya. Juz 23, surat Sod, ayat 54. Ada tulisan tuh, "Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad." Coba pian lihat. Atau pian tulis di Google, "Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad." Nah, itu kena tuh ayat tulisan itu pian tulis di kertas kosong. Pian tulis malam nisfu Sa'ban nih, pian tulis, pian letakkan tuh kertas di celengan atau di wadah duit pian. Insya Allah rajaki itu nyaman dicari. Babila nulisnya malam nisfu Sa'ban. Nah, ingatakan, "Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad." Dapat lah, Min? Nah, screenshot, Min. Screenshot, di crop, Min ai. Limbah di crop, kirim ke grup. Nah, ini bisa ya bubuhannya mengatakan, "Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad." Tulis di atas, di kertas, nah. Tulis di kertas. Karena pian andak di wadah duit. Ada yang lucu pian lah. Ditulisnya di kartu ATM. Tapi ditulis anu guru jar, amun di kertas bisa hilang ya. Jadi ulun menyimpan duit tuh kada di tabungan, kada di bank jar. Jadi ulun tulisnya di kartu ATM supaya permanen. Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad. Maka pepintaran supaya kada bahabisan duit yang ada di ATM ulun ni jar. Ah, lucu jua. Ya intinya itu ya, kalau inna hadza la rizquna ma lahu min nafad. Nah, bisa sudah kisah malam nisfu nih. Intinya lah malam nisfu itu banyak amal beribadah, bisa sudah. Intinya itu pang nih, Dek, banyak amal beribadah. Karena di malam nisfu Allah Subhanahu wa taala yattali, memandang kita, memandang hamba-hambanya, siapa yang beramal, siapa yang beribadah. Apabila kita beramal beribadah di malam nisfu, dosa kita diampuni. Banyaki baamal baibadah di malam nisfu, minimalnya dengan melaksanakan salat isya dan salat subuh berjamaah. Salat Isya, salat subuh bajamaah. Sebab apa? Sebab ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa orang yang baamal, baibadah di malam nisfu, wajabat lahul jannah, pasti masuk surga. Selain kita dianjurkan malam nisfu tersebut baamal, baibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dianjurkan juga di malam nisfu banyaki berdoa. Orang yang berdoa di malam nisfu, doanya kada bakal ditolak. Doanya mustajab. Makanya siapkan doa yang terindah, doa yang terbaik di malam nisfu. Malamnya kita banyaki baamal, baibadah, berdoa, siangnya kita puasaan. Hari Ahadnya puasa. Sahaja ko puasa nisfu sunnah karena Allah. Bagus lagi pian lah mamulai puasa isuk. Nah, malam ini banyaki makan. Langsung baniat. Ya kah? Sahajaku puasa esok hari, isuk kan Jumat nih. Nah, pas pian tanggal 13. Jumat 13, Sabtu 14, Ahad 15. Bagus lo. 13, 14, 15. Jumat, Sabtu, Minggu. Nah, bagus pian puasa. 13, 14, 15, Jumat, Sabtu, Minggu. Nah, mun kada kawa misalnya Jumat, Sabtu, Minggu, hari Minggunya barang, hari Ahadnya barang. Puasa, ya kah? Puasa. Nah. Jadi, banyaki baamal, banyaki baibadah, minimal salat Isya, salat subuh bajamaah, karena orang yang baamal, baibadah di malam nisfu dapat jaminan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajabat lahul jannah, pasti masuk surga. Kemudian juga banyaki badoa, siapkan doa-doa terindah, doa-doa yang terbaik di malam nisfu, sebab doa yang dipanjatkan di malam nisfu mustajab, la yuraddu fihi doa, tidak bakal ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian siangnya kita dianjurkan untuk berpuasa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik, hidayah, serta inayahnya kepada kita sekalian, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala panjangkan umur kita, sehatkan badan kita di dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan di bulan Rajab yang sudah kita lewati. Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan keberkahan di bulan Sya'ban, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala sampaikan ke bulan Ramadan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Afdhalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah wa sayyidina Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al wa awsil wa hdi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'na minal Qur'anil azim. La ilaha illallah subhanahu wa bihamdih. Wa salli ala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hadzal majlisil mubarak hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah nuqaddimu dzalika ila hadrati sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in. Tsumma ila arwahi kulli, tsumma ila arwahi ali kulli wa sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'a ihsan ila yaumiddin. Tsumma ila arwahi kulli waliyyin wa waliyyin masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha aina ma kanu halat arwahuhum ya maulana ya rabbal alamin. Tsumma ila arwahil arba'atil a'immatil mujtahidin wa mukhlisin fid din ulama'il amilin wa fuqaha'il muhaddithin qurra mufassirin wa sufiyal muhaqqiqin wa awliya'il kauni ajma'in wa thumma mithla dzalika ma'a mazidi birrika wa ihsanika ila ruhi man kanat qira'atuha huna bismillah wa dzalika min ajli khususan ila ruh Gafur bin karim. اللهم اجعله فداء له من النار وفكاكا له من النار وسترا له من النار ونجاة له من النار. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه ووالدينا ولأصولهم وفروعهم، جميع الأرواح من ضاجع وقارئ من أموات المسلمين كافة عامة خصوصا من الأساتذة والأساتذة لهم، وعم الجميع بالرحمة والرضوان وأسكن أرواحهم فسيح الجنان يا حنان يا منان يا من سئل أعطى وإذا استعين أعان. اللهم اجبر انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم بالصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جميعا توفنا وأنت راض عنا، فلا تخيبنا في غفلة ولا تأخذنا على غرة، واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم كما أحييتنا على غير مفتونين ولا ضالين ولا مغيرين ولا مبدلين، وأنت حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Minta halal, minta ridho seberataan. Mudah-mudahan panjang umur, badapat pulang bulan Syawal bamajlisan. Mudah-mudahan Julak Roti panjang umur. Panjang umur, sehat badan. Mudah-mudahan sidin parajakian. يا سيد السادات يا باب الحمى، يا سيد السادات.